Lasi pini dak 26 nong Duarbagori APHLC ameiphu pen neli lamthe chechini kiningjeji ke lalo. Non election apor apotsi neli rat aphan is kepachini kenangsot. Kopi pulo pote rat atum kemanghu doji. Lapen ke laso kemanghu akam keklemji komatlo pote National Party atum si klemji. Lasi lahai kepamanghu pen rat aphan rong rup ajo atok ano ajo kemanghu kepamanghu dam akam keklem asai thekdun longsi neli pini dak press media along van nangkoklo. Lasi non aphrangsi neli Congress atum kepachorai alam si neli ningjepo. Congress atum pulo je Hemprek ke Congress atum si vanvekpo. Athema Rahul Gandhi chechak-etlo. Alang Indira Gandhi kechak tekang alam apot, aphi alam apot pachiplengji pusi pulo. Tangte laso Hemprek alam kechak ke kosonlo? Rahul Gandhi ke video conference pen soi bokbok nangningje kong anvet. Lason dotha keningje ke kedamtang L.K. Advani ta vanglo, lahai Karbi Anglong arat meipi along, BJP ameipi along si chak tekanglo. Je Karbi Anglong si BJP kevanglo pote Hemprek 244A ke pachunji, hala chak tekanglo. Hala ke rat ameipi si chak tekang. Rat ameipi along. Lapen ke Rajnath Singh mata vangsi chak tekanglo. Lasi lahai Congress lapen BJP atum rat atum aphan Hemprek amen pen kepalu abang ke Karbi Anglong arat atum ta karju nangno chebon chek non abang ke arjudun den. Lasi non neli dak main non election apor keningjedunji ke lalo. Pini BJP atum peace and development meeting constituency 26 ta dolo. Peace and prosperity victory pu laso apo a-meeting ta padolo. Lasi alanglitum keklem kedam kemesen a-ot adur jongsi Karbi Anglong arat atum thekprong pu asonte. Pini Karbi Anglong arat atum kopi pulote BJP asong pen arnivang amat apharo pharo hajar hajar amethang kedodun asong pen kechi-o pen APHLC along kevang. Nanglitum lake kepachobei alam lelo, social media along thekdaklo. Sitame la-an apor sitame BJP atum je alangtum kechokche chikubirbe. Je alangtum choklim loksi non anta chipubomlang, rat angno, rat achatai along anta pudambomlang. Lasi aphrangsi alangtum ke chechak akam an kepapleng konatsi thekdunlo. Pini neli kechoningri abang ke lalo, BJP along non kedodunbom a-self help group atum, nanglitum isi apap do. Apap do mane neli pilo nangpudunji abang ke, nanglitum thengpi arong ke-e amen pen 10,000 longji pu hadak nanglitum form fill up dunlo. Pen halaso alo along ketok pilo, osomar banghini pen nangji lapen ke osomar Anganwadi along, ICDS along kedundun nangji pu. Lasi halaso form along ketok, osomar banghini pen nangji pusi hadak toklo, kali li pute mo laso tangka chevoi nangji pu ta dolo. Sitame nanglitum apap do mane pilo, nanglitum osomar bang pho do, bang phli do, bang kethom do atum ta nanglitum chipachitoilo. Nanglitum nangli osomar banghini ni vet pusi nanglitum chitokdun chok. Ante hala baki osomar aphan cholo nanglitum chipathilap ke ante. Lasi self help group atum abang ke lake nanglitum arnam pen ta pap do-i la abang ke. Athema bang phli apot ta nanglitum banghini si chitokdun chok. Bang kethom apot ta banghini si chitokdun chok. Bang pho apot ta banghini si chitokdun chok. Ante nangli osomar atum aphan kepachitoi kali mante la. Lasi self help group atum la 10,000 ajoine pen nanglitum nangli osomar aphan pathitoi ri. Neli nangchoningridunlo. Lasi lason thakthak atangka 10,000 ke hala nangli osomar amatsi ningkan isi angbong si nangkomai pidetji. Lasi hala kepathitoi akam nanglitum klemri. Lapen non apor je Orunodoi, Orunodoi ta lata duplicate form si pa-fill up bom. Sitame non apor konatsi office akam le klem longlang ma. Sitame BJP atum kechiplang adur abang ke lalo, nonsi Orunodoi a-form kepa-fill up, PM Kisan a-form kepa-fill up. Lasi nelitum BJP Duarbagori APHLC pen nangpudun ke lalo, nanglitum jongsi non laso asai ingtonte lang pulote nanglitum aphan ke case nangpipo. Nelitum APHLC pen je nangthekdun longlo nelitum. Nanglitum keklem kedam lake official akam keklem masi longlelo, code of conduct dotanglo pote. Sitame nanglitum laso asai keklem, pini penap pen ingtonte pote nanglitum keklem komatsi laso form ke-fill up ma, nanglitum aphan photo soto nang-enlappo lapen ke nanglitum aphan interrogation nang-enpo, nanglitum against nelitum FIR file ji lake. BJP along keklem atum la chere atum. Kopi pon ma lo pute nangtum code of conduct aron karkan. Lake government ta nangchedondunde. Pen government aron ta kali. Lasi lahai nanglitum aphrang pen klem thekthedetlo mate. Pen non hala higher secondary kepass tangho, matric kepass tangho pu atum aphan nanglitum tangka piji pu. Laso tangka ta nangtum kepachore, nanglitum vote epak longji meme pu ajoine ke nanglitum laso pachore ri, pen halahai amonit atum aphan aning pathe damtap ri. Non nangtum pulo, APHLC atum thangta klem thekthe, thangta rap thekthe pu netum ke power avedet lang ke. Alanglitum power kedo atum le kerap thekthedet. Te netum power kave atum koson, netum aphan nangchepate non ne. Athema netum si MP ta man melang, MLA ta man melang, lapen ke CEM ta man melang. Sitame BJP atum a-government nangtum la-an keman me kedandelo. BJP a-government vanglo pu pen ke Langpi Dengja bank ta pathilolo. Diphu Civil Hospital ta pathilolo. Rongpharpi Rongbe murti ta pavedetlo. HAD minister ta dak Karbi Anglong along pavedetlo. Pen pini arni anta hala Karbi Anglong along ko-an lone Karbi atum aphan bang keche kebe atum nangkelang un-e. Surmila case pen danglo, Kangthilangso case pen danglo. Lapen ke hala Jankar Saikia alam ke aputhak, lapen ke hala Rongbong Terang, DSP, halahai atum pen, ako non hetjong la Kaipholangso case anta nanglitum BJP atum ladak hang chojeng batji ta nanglitum council pen kerapdun ave. Kerapdun ave mane nangtum 500 pidamlok, 1000 pidamlok, lale kerap kali. Ahokpet komatsi apran karmu. Labang nanglitum CBI inquiry pensi nanglitum nep nangpithek nangji. Pini school isi bak nangji pute monit thi nangji. Konane dolong isi bak nangji pute monit thi nangji. Konane tovar isi bak nangji pute monit thi nangji. Ilitum Karbi monit thi nangji. BJP a-government atum lapu-an avelo ma keklemthe. Lasi nanglitum aphan nangpulo, nanglitum BJP atum ke autonomous state kevanji amat nangmehang amat ave lapen thek ma thekthe. Nanglitum parliament along lahai autonomous state aputhak keningje damji amat ke himot ma ave. Nanglitum language problem dole. Nanglitum lang hadak keningje damji anta thekdunji. Non Horen Sing Bey aphan son tholo. Horen Sing Bey aphan ta monit atum aning chithevik haso ahut. Karbi Anglong arat atum ke je Horen Sing Bey ke arlo kedo asong apotsi chitim ingphat pen nanglok longku longdang arni arve kesarsi sentiment kedo monit, aning kethitang monit apotsi lake khei chinghonji. MP pahai lote lake Hemprek aphan si songdunvekpo pu kona apot. Ingrup kethom chehang chehelang bong thorlo chok pote Horen Sing Bey henlo. Lasi non thek son thakthak si, Amar Sing Tisso ta son thakthak po. Je meng pen teke chikor lote meng tong haiji ma teke si haiji. Labang ke Karbi Anglong arat atum chinitha. Non ke Amar Sing Tisso ke teke kali de meng pen hala teke along pusi kechikordun pon ke meng ke. Hai unji pu he, nanglitum ning kethedu mante. Un-elo lake. Meng aphan ke om ta avelo teke ke. Thek son thakthak si, la Amar Sing Tisso aphan pahaidet pute parliament along ta ha atok patot borpo. Lam ta ningjedun thekthelo, amek barlok top anvetpo. Aningkan ningkan lapu padampo, kona Hemprek si hangdun thek la. Lasi nanglitum BJP along kedun, lapen la Congress along kedun. Congress along kedun ta Joyram Engleng ke Tiger Project kejor kang abang do. Halaso Duar Bagori arat atum aphan teke ingnar angno nangbi kangrup abang do. Teke angho along nangbi kanglap abang do ke. Ingnar akhur along nangbi kanglap abang do. Tiger Project kejor kang a Joyram Engleng do. Joyram Engleng CEM man melang pu he. Manlo, EM man melang pu he, manlo, MLA man melang pu he, manlo. Ante kopi akam si klem theklo ante la Joyram Engleng ta. Sitame klem thekthe. Thek son thakthak si nang BJP ta kam avelo, Congress ta kam avelo. Lapen ke ASDC ong ave onglo lake, ASDC atum ke lake. Pini Joyram Engleng ta kedamtang MLA ticket le longdunlo pute pini BJP hingno pu ningjeje la. Pen Jogot ta kedamtang MAC ticket jongsi longdunlo pen haide te BJP hingno pu pupe la. Roton Engti ta son ningjeje la. Alang jongsi BJP along haidundet pen pute konatsi keningje-erpo. Ningjeje. The lapen Joyram Engleng lo, Jogot lo, lahai atum ningje masi ningjeje je BJP hingno pu ningjeje la. Thek son asi non Congress atum, Congress along kedun toi atum, nanglitum chimathatha. Biren Singh Engti komantu pen le MP asopo si pen ako Bokajan along batai hini MLA kecho amonit si non BJP along duntang rong pute Congress along pisi ningthe do dai. Pen HAD minister asopo mata BJP dun ronglo. Ante konatsi ningthe dolang ante. Pen hala Rumongve Rongpi ta aphrang Congress. Lata BJP duntang ronglo. Ante konatsi Congress atum ante aning chethedam thai do la ante. Lasi Congress along pen BJP along kedo atum sitame nangning chirui non, non amat APHLC along vang ra jakong nangpidun rong, APHLC along vang-ot nangchesongdun noi, anlote ilitum abangke Hemprek ta longpo, lapen ke ilitum Sixth Schedule a-power ateng pen ilitum kam chiklem longpo, rong rup atok no sitame chingthurpo, ilitum kevangjilang an kesung pen kejokji aphan ilitum atovar dopo pusi do-an a-Karbi arat aphan ta pachinilo, la-an ningjesi neli lam thengthon koklo, kardom.